Mäin Numm ass Jérôme Lulling. Voilà, dat sinn ech. An d'Jessica huet mech kontaktéiert a gefrot, ob ech mech net kéint kuerz e bësse virstellen, mech an och meng Aarbechten. Also ech hu Linguistik zu Montpellier studéiert beim Här Schanen an do hunn ech eng Dokterthees iwwer déi lexikalesch Kreativitéit am Lëtzebuergesche geschriwwen, war d'Soutenance 2002. An zënterhier probéieren ech iergendswéi mam Lëtzebuergeschen ze iwwerliewen. Ech hunn eng ganz Rei Online-Projete lancéiert, matentwéckelt. Ech hunn och eng Partie Bicher publizéiert. Dat bekanntst ass wuel de Luxdico an dann d'LuxDVD fir Lëtzebuergesch ze léiere mat enger DVD. Dann hunn ech awer och e Buch erausginn, dat nennt sech 170 Witzer op Lëtzebuergesch mat klengen Iwwersetzunge vun de Schlësselwierder op Franséisch. An dat sinn ëmmer esou Projeten, déi meng Schüler mer proposéieren, déi ëmmer erëm nees Saache weisen, a kuck, firwat gëtt et dat net fir d'Lëtzebuergescht? An zënter 2006 däerf ech Lëtzebuergeschcourse fir d'Gemeng Lëtzebuerg halen. A lo dëst Joer, also 2019, 2020, maan ech och e Stage beim INL, beim Institut National des Langues. An et ass och immens, wat et do elo alles an der Lescht Neies gëtt. Enorm. Awer zeréck dann nach op e puer vu mengen Aarbechten. Also eppes, wat ech och publizéiert hunn, dat sinn déi Verbentabellen op Lëtzebuergesch, well dat huet gefeelt, sou eng Zort Bécherel mat Iwwersetzunge Lëtzebuergesch-Franséisch. An dann hunn ech och en Heft erausgi mat Online-Kräizwuerträtselen zesumme mat rtl an der Zeitung Journal, kënnt ëmmer samschdes. A lo d'lescht Joer hunn ech och zesumme mat der Aktioun Lëtzebuergesch déi englesch Versioun vun dësem Buch erausbruecht. Jo, an déi englesch Versioun, déi ass entstan ënnert der Leedung vum Här Tom Weidig an och mat der Hëllef vum Christine Dury. Mee do sinn nach esou vill aner Leit, déi ech elo hei misst opzielen, well dat war net einfach, dat alles ze iwwersetzen an et ass och ëmmer mat engem immense Käschtepunkt verbonnen. Dofir sinn ech immens dankbar, dass d'Aktioun Lëtzebuergesch mer bei deem Projet gehollef huet. Jo, d'Situatioun ass natierlech elo nach méi dramatesch gi mat deem ganze Corona. D'Éditions Saint-Paul, souwäit ech weess, gëtt et net méi, op d'mannst net méi ënner där Form. Éditions de la Rosa, mat deenen ech dës Bicher erausginn hunn, déi hunn och opgehale Bicher erauszeginn, sou datt ech dat elo probéieren dann am Eegeverlag iergendswéi ënnert d'Leit ze bréngen. En plus d'Walfer Bicherdeeg, déi gëtt et elo net méi, also op d'mannst dëst Joer net méi, sou datt ech och do dee wéineg, wéi soll ech soen, jo dee bësse Kontakt, deen ech mam Lëtzebuerger Public hat, deen ass dann och do nach ewechgebrach. An Ech däerf keng Course méi halen am Moment bei der Formation des adultes, also a Gebaier, an dofir schaffen ech dann haaptsächlech online mat Zoom a Microsoft Teams an deem ganze Geschir. An do wollt ech Iech nach e puer Saache weisen, wat ech elo an der Lescht alles esou entwéckelt hunn. Also de Bichergeck, villmools Merci, dat ass dem Jessica seng Säit, kann ech nëmme recommandéieren. Do schaffen ech natierlech ganz vill och mam Wikipedia. Ech sinn awer elo kee Wikipedianer, kann ech elo net behaapten, mee ech benotzen en enorm vill. Schaffen och vill mam LOD fir d'Iwwersetzungen. Dann hunn ech e Videochat lancéiert op mengem Youtube Channel. Do sinn och ëmmer eng 100 bis 200 Leit, déi dat awer kucken. An do schaffen ech da mam Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch A1 an A2 vum INL, vum Institut National des Langues. Fir ebe mat de Schüler a Kontakt ze bleiwen. Mat rtl hunn ech d'Sproochespill lancéiert. Dat sinn 10 Froen, wou der da kënnt richteg uklicken. Da gesitt der och d'Resultater. Ma et sinn der och ëmmer e puer dausend, déi do matmaachen. An dann hunn ech eben och d'Online-Kräizwuerträtsel entwéckelt, zesumme mat rtl. Dat ass eng Datebank vu bal 25.000 Froen an Äntwerten. Meng Internetsäit ass bonjour.lu, do fannt der och hei ganz nei, dat sinn esou Exercicer op exercice.lu fir ebe Lëtzebuergesch ze léieren an déi sinn opgedeelt jee no Niveau, A1, A21 an esou weider. Ech kann iech eent weisen. Hei ass zum Beispill, wat soll ech huelen, de Kierper. Voilà, wéi nennt een dat op Lëtzebuergesch? An da klickt der do drop, da gesitt der hei d'A, d'Hoer, d'Ouer, klickt der op d'Hoer. Voilà, sou einfach Saachen. Oder hei mat N, ouni N. Ech hu, hunn, si, sinn. Ech hu keng Zäit, wéinst dem K falen déi zwéin N ewech. Da kënnt der och hei ënne riets kënnt der dat verbesseren, da gesitt der hei, dat ass richteg. An alles dat fannt der op exercice.lu. An de Videochat, dat wollt ech och nach soen, dass dat läit mer um Häerz, sinn e puer Leit, déi mer hëllefen. Ech hat e puer Invitéen heiansdo, d'Caroline Döhmer, da sinn och aner Stagiairen, déi mer gehollef hunn, d'Steffi, d'Tessy an e rise Merci och virun allem un d'Christine Mendy, wat mer ganz vill gehollef huet, de Marco, dee war och heiansdo dobäi, an all menge Schüler, Tigran, Katja, Nicole, Eugenia, jiddereen, dee mer schonn e Clip geschéckt huet, kënne mer déi hei esou e bësse behandelen, e bësse beschwätzen, fir eben a Kontakt ze bleiwen. Voilà, wat soll ech Iech soss nach vill zielen? D'Situatioun ass net grad roseg. Merci, datt ech mat Iech hei duerft schwätzen. Ech wënschen dem Jessica all Guddes fir säi Projet. An Dir fannt mech op Facebook, Dir fannt mech op Youtube, meng Internetsäit bonjour.lu oder exercice.lu. Maacht et gutt, passt op Iech op. Merci.